pai manai, abo tinino. Chini Maharaja Bir Bikram. Tini songchajak Khumulwng, songchajak Khumulwng. Grohani pore abo tinini khulukjak sinai. Tinini khela hwnkhe chwng saimano Mandai sub-zone bai Khumulwng sub-zone borokni batailaimani chwng aro nuksinai. Aboni bagwino chwng saimano chini o hano bubagra bai sason khlaijak chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Ang nung against team se. Football se khelai. Chini bronze tongo, joto chini yang player ni ayang. Chini je ADC hapango Maharajani netritwe Tipra Motha achukmani, o achukmani bisingtwi onek kisu chini sinai nuknai, hai khe chini oro chairman, CM, EM, tai jotto MDC milewi Bubagrano, Bubagrani netritwe kaisa chok kok chaplaimung panda wngkha. Tamni bagwi hwnkhe chwng jottono saimano chini o Tripura hasteo tabuk bishesh khlaiwi chini sikla jubokrok, sikli jubokrok, jubotirok bo obostai thangwi tongo. Oboni bagwi tinini je main je program khlaimani hwnkhe obo chwng prottekta Khumulwng sub zone ni, Khumulwng zone ni under o satta sub zone tongmano, Khumulwng West zone ni under o satta sub zone tongmano chwng jotono thumwi yagwi jar jar area o khela khlai rwkha, khela khlai rwui chwng prottekta borokno chwng under 19, 19 bosorni je chwrairokno, aboni tei barti chwrairok, aboni proof soho jara je khelao participate khainairok, borok bongni Aadhaar card joma ma rwnai, 19 bosorni upor borok bo ma thwngya. Obo hai khe suru khaimani pore jotto area o, jotto sara Tripura o no tabuk je ADC area ni amchai jotto khela cholilai tongo, mwthwnglai tongo. Boni bagwi main topic hwnkhe obono chwng tabuk sara Tripura rajyo o bishesh khai chini sikla jubok rok, sikla chalai rok, je bishesh khai hamya manwi bai, nisa jatiyo bai, hai khe drug jatiyo bai kubulwi tongmani, abono chwng awareness khlainani, hai khe borok rokno socheton khlai rwnani bagwi chwng tinini o je tournament songchawi tongo, obo hai khe sara Tripura, sara zone, West zone, obo hai kheno khela solilai tongo. Boni bagwi tinini o main prochar, main chini awareness, obono chini football ni bisingtwi, football khela khlaimani bisingtwi chwng sujuk naharwi jaga jaga o jotto sara Tripura ni, bishesh khai Tiprasa ni area o chwng obo hai khe awareness khlai tongo. Boni bagwi ang tinini o khela ni madhyome jara thwngnai tai nai tongnai ba o amchaio jotto borok tongnai obono koboknai. Khobordar, chwng jodi drugs chamani jodi chwng jodi mwthakya hwnkhe, o drugs no chwng bondo khaya hwnkhe, khobordar takhuk tei bukhuk song, chini bobisot thinang belai hamya wngnai. Tamni bagwi hwnkhe bishesh khai 19 bosorni chwrai simi ba hai tai kisa kom, oboni borok taisa siwi thango. O chwrai rokni bisingo starting khlaijago. Boni bagwino chwng asai tongmani o chwrai rok se chini bobisot. Omo hai khe ang tini kubui kokno sai ma thanai, uskango drugs chanai rok ano ro kaisa buma, mane bwsai khe drugs chao, buma phaiwi, bihik phaiwi ano sabai mano ang belai khe kirima singsa wngjakha. Tamoni sapai bwsai drugs chamang chamang, khogwi chamang chamang bihik tekto mane buino saliya. Oboni bagwi hwnkhe je dino drugs chaya, o drugs masa je somoi bini abo hai khe hahakar wng phai borok khe hopung nok bwsao andra kundra o himwi tongo. Obo hai khe ano report rwbaikha. Ano sao, "Kaka, kono kisa Khumulwngo ano nok thwi jaga phano bagwi rwdi." Obo hai khe ano sapai belai khe uanama sasa. Oboni bagwi ang tini sana naio. Tinini bisingo chini o jubok rok chwng salai awareness khlaimani bisingtwi sotorko tongna nango. Chwng jodi kunu nukhungo drugs chamano bondo khaya hwnkhe, o drugs chamano ruki maya hwnkhe, keboni nukhungo, kunu Tiprasani nukhungo, keboni nukhungo santi tonglak. Jottoni nukhungo tini ani chwrai chaya, khwna nini chwrai chanai, obo hai kheno halok bolai chain system khe phainai. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk jora komni bagwi barti kok saiwi jotono alert ma tongnai, chwng drugs bondo ma khainai, obo hai khela dulao kwrwngwi phano chwng ADC hapang phaimani pore onek kichu chetona naharwi tongo, oboni bisingtwi chwng jotono sotorko rwui chini bishesh khai khela dulano chwng saka tisawi tini Maharaj bo oro salangkha, chini kwbangma thwngrwng bodol tongo, thwng kwrwng tongo, jaga jaga o Tripura haste hai Bharat borso ni baire thangwi poito thwngnai tongo, phiyaba chini hwnkhe thukulupjak aborok thik mote tongmano Maharaj ni bisingtwi chwng tini ADC hapango phaimano bwswk joratwi sahajyo khlaiman, bwswk joratwi naiman, abono chwng chubanai hwnwi kok rwui haino hai hamjakmung kha kaham rwui khelao kebo problem khaiya tei referee decision, final decision hwnwi gosi nana tei jotono kha kaham hamjaknai ani kok khe samano swngno jotono hambai, jotono khulumbai.